Mazal kra n wussan kan ad yessali leqdic n rreḥba n wedlis n Ǧerǧer neɣ le salon du livre du Djurdjura i d-yettilin i temkarḍit tameqqrant i d-yezgan deg umkan iwumi qqaren zik ssuq di temdint n Tizi Wezzu, akked iɣenni deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer n temdint n Tizi Wezzu. Nerza ɣer wemkan, neẓra-d kra n yimyura d wid d-iɛeddan ad walin imyura, nesteqsa-ten amek yettili leqdic-agi-ni, ad wen-ten-id-nesteqsi yiwen yiwen. Nesteqsa-d Mass Muqran Gasem, i teẓram iqeddec di Berbère Télévision, diɣenni yettabaɛ ayen icudden ɣer yidles, ladɣa di tama n Ukeffadu, di tama-agi-ni ɣur-neɣ diɣenni, di Larebɛa n At Yiraten d tamiwin nniḍen. Nesteqsa-t amek yettwali, d acu i ixuṣṣen, ad s-id-nsel. Tamezwarut ilaq ad d-iniɣ axbir ulac. Axaṭer qlil wigad i yeẓran acu i iḍerrun deg wayen yeɛnan agi la culture. Dagi d tamezwarut. Tis snat, bon, kini d imeddukal i d-yennan, ruḥ-d ɣer dagi. Donc, usiɣ-d, ufiɣ-d daɣen dagi aṭas imeddukal, aṭas i yessan dagi, uran tiktabin, neɣ, voilà. D ayen ilhan. Acu kan, yettuɣaḍ lḥal, ma nwala ulac aṭas lɣaci. Ulac aṭas lɣaci, axaṭer tamezwarut, aṭas ur neẓri ara. Ma k-id-nniɣ axbir ulac. Ma d-tiniḍ, ma xedmen ayen, ssiwḍen axbir s ṛṛadyu, drus. Tilivizyuwat ur d-heddrent ara, mačči aṭas. Di temdint-agi n Tizi Wezzu, ama di Lezzayer, ama anda nniḍen, xuṣṣen les placards publicitaires, f ayen yeɛnan la culture. Mer lebɣi ilaq ad xedmen la publicité di les transports, ilaq ad xedmen les places publiques, ilaq deg iberdan, i wakken ad ẓren yakk medden acu i iḍerrun deg wayen yeɛnan, voilà, la culture, et cetera. Voilà, d ayagi i ixuṣṣen. Ma muqel les campagnes électorales, ttafficin partout. Ma muqel la culture ulac. Wagi yettuɣaḍ lḥal. Voilà. Lqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.